Осы өмірге Аллайым отты жағып, келгенім мен ауылым жасымын. Жұмыстан кеш көге. Сөз берем. Дей берекет қамғымауға. Сөз берем. Жұмыстан кешіп жаса телефоннан дап қалқалдамауға. Сөз берем. Балаларым менің бақытты болсын. Алланың ақылдары өте-өте биік болсын. Ассалаумалейкум, құда. Машаға. Қайда. Уау. Жүріңіз. Қой, құда бидейді бар. Жақсылап берген шешімен айтындағы. Шек күшті жерге келді. Қызыңыз ашты, шек күшті. Ойбай, осында жақсы күйеу олар қайдан тауып аласын ба? Сіз ашта болсын ба? О, қол ашық, аға. О, есі күзі. О, қарайында. О, шамала. Қандай керек, қандай тамаша. Қолы қаптара күшкісті, жаға қыздың қолын көріп бір жігіт, мә, қарындас қолыңыз қандай әдемдесе анағыз айтады дейді, денемнің бәрі сондай деп. Стоп, стоп, біреу, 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 кетті біреу. Ана еке ұшақтасы жаға дейді қатып. Стоп, кетті қал, стоп, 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 стоп. Ой, кстати.